O Józef, wiele niezrównany, Ty, coś Zbawcy stróżem był, opiekunie Maryi Panny, strzeż nas i dodawaj sił. O Józefie, patronie nasz, roztocz swą nad nami straż. O Józefie, patronie nasz, roztocz swą nad nami straż. Pozdrawiam Cię, święty Józefie, który zostałeś napełniony łaską Bożą. W Twoich ramionach spoczywał Zbawiciel i wzrastał pod Twoim spojrzeniem. Błogosławiony jesteś między mężczyznami i błogosławiony jest Jezus, boskie dziecię Twojej dziewiczej oblubienicy. Święty Józefie, dany za Ojca Synowi Bożemu, módl się za nami w naszych kłopotach rodzinnych, zdrowotnych i zawodowych, po wszystkie dni nasze i racz nam przyjść z pomocą w godzinie śmierci naszej. Amen. Pomnij, o Najczystszy Oblubieńcze Maryi, o mój najmilszy opiekunie, Józefie Święty, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, wzywając Twojej opieki, Twej pomocy błagając, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą żarliwością ducha Tobie się polecam. Nie odrzucaj modlitwy mojej, o przybrany Ojcze Odkupiciela, ale usłysz ją łaskawie i wysłuchaj. Amen. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej Najświętszej Oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną Dziewicą Bogu Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i Twoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś Dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak i teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świętobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Witaj, Józefie, mężu sprawiedliwy, przeczysty oblubieńcze Maryi i Ojcze Dawidowy Mesjasza. Jesteś błogosławiony wśród ludzi i błogosławiony jest Syn Boży, który Tobie został powierzony, Jezus. Święty Józefie, patronie Kościoła Powszechnego, strzeż naszych rodzin w pokoju i Bożej łasce i dopomóż nam w godzinie śmierci naszej. Amen. O chwalebny oblubieńcze Maryi i Patriarchu Dawidowy, przez Twoje doskonałe posłuszeństwo Bogu, zmiłuj się nade mną. Przez Twoje święte życie, pełne cnót i zasług, wysłuchaj mnie. Przez Twoje najsłodsze imię, dopomóż mi. Przez Twe najłaskawsze serce, bądź przy mnie. Przez Twoje najświętsze łzy, pociesz mnie. Przez Twoje boleści, zmiłuj się nad moim cierpieniem.
przez Twoje radości pociesz moje serce. Święty Józefie, usłysz mnie. Święty Józefie, wysłuchaj mnie. Święty Józefie, zmiłuj się nade mną. Od wszelkiej szkody ciała i duszy uchroń mnie. Od wszelkich niebezpieczeństw i wypadków wybaw mnie. Dopomóż mi przez Twe przemożne wstawiennictwo i przez Twą łaskawość wyjednaj mi u Pana wszystko, co jest mi potrzebne, a szczególnie proszę Cię o łaskę, której teraz najbardziej potrzebuję. Dzień drugi. Święty Józefie, ochraniaj nas. To zawołanie od tylu już pokoleń spontanicznie wydobywając się z serc Twoich dzieci dobitnie wyraża sens Twej misji wobec Jezusa, Maryi i każdego z nas. Anioł daje Ci znak i prosi, byś wziął do siebie pod Twoją męską i czułą opiekę tę, która nosi w swoim łonie Zbawiciela świata. Ochraniasz Maryję przed wstydem zniesławienia i niedyskretną ciekawością. Chronisz dzieciątko przed niosącą śmierć zawiścią Heroda. Bronisz swojego ogniska domowego przed gniewem Archelaosa. Twa opieka nie ogranicza się jednak do tych szczególnych momentów wypełnianej przez Ciebie misji, ale codziennie, w każdej chwili, czuwasz nad matką i dzieciątkiem. Ileż to razy Jezus chronił się w Twoich ramionach. Jakże często Maryja znajdowała wsparcie przy Twoim boku. Już sama Twoja obecność daje poczucie bezpieczeństwa. Twój wzrok napełnia pokojem. Twój uśmiech umacnia i dodaje odwagi. Razem z Tobą, trzymając się Twojej ręki, Jezus odkrywa świat. Któż miałby się lękać, skoro Jego Tato jest z Nim? Maryja może oddawać się modlitwie, gdyż wie, że jej wierny opiekun czuwa. Pod Twoją dyskretną i pewną opieką życie może toczyć się swoim rytmem, proste i czyste. I tak od wieków nie przestajesz chronić Kościół na jego drodze do wiecznej Ojczyzny, gdyż jest on Bożą rodziną, którą powierza Ci Bóg Ojciec. Dlatego też i my uciekamy się do Ciebie z ufnością, pewni, że w Twojej miłości nas przygarniesz. Święty Józefie, strzeż nas w każdym dniu naszego życia, chroń od zasadzek nieprzyjaciela. A kiedy nadejdzie godzina kresu podróży, niech w Twoich opiekuńczych ramionach dokona się nasze przejście do domu Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami.
się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Potworo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadzieją Patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa,
na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Sprawa, byśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Akt poświęcenia się świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi, najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twej opiece Boży Syn i Jego przeczysta Matka. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Cię za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, Józefie Święty, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęceń dla bliźnich. Naucz mnie walczyć z pokusami ciała, świata i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, który mnie spotka. Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej. O najdroższy święty Józefie, bądź piastunem mej duszy, odkupionej krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jak strzegłeś dzieciątka Jezus, a ja przyrzekam Ci wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twoim wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swą ojcowską opieką. Amen. Obranie świętego Józefa za patrona. Święty Józefie, dziewiczy Ojcze i żywicielu naszego Boga, Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, przeczysty oblubieńcze błogosławionej Dziewicy Maryi, oddaję się pod Twą opieką i obieram Cię za mego szczególnego patrona i orędownika przed obliczem Boga. Mężu sprawiedliwy i wielce roztropny, Tobie Bóg oddał w ojcowską opiekę swego Syna, abyś Nim kierował według Jego upodobania. Bądź moim stróżem i obrońcą. Naucz mnie nabożnie czcić błogosławioną Maryję jako Bożą Rodzicielkę. Rozpal moje serce dziecięcą miłością i niezachwianą ufnością ku niej. Wyjednaj mi doskonałe zjednoczenie z Jezusem Chrystusem, by On żył we mnie, a ja w Nim. Niech z Twoją pomocą wiernie wypełniam wszystkie moje obowiązki. Strzeż mnie w każdym niebezpieczeństwie. Wspomagaj w walce z pokusami. Zapalaj gorliwością o świętość i zbawienie moje i wszystkich ludzi. Miej mnie w swej opiece, szczególnie w godzinie śmierci, i wprowadź do chwały Jezusa Chrystusa, abym Go razem z Tobą chwalił na wieki. Amen. Ofiarowanie swojego serca świętemu Józefowi. Święty Józefie, najmilszy Bożemu sercu, Ty złożyłeś Bogu najdoskonalszą ofiarę z samego siebie i najgoręcej pragniesz pozyskać wszystkie serca dla Chrystusa. Z głęboką pokorą przynoszę do Ciebie moje nędzne i grzeszne serce i składam je w Twoje błogosławione ręce, w objęciu których tak miłośnie biło boskie serce Dzieciątka Jezus. O święty Józefie, najukochańszy mój Ojcze, weź moje biedne serce,
uproś mu całkowite oczyszczenie z grzechów i doskonałe oderwanie się od wszystkich marności tej ziemi. Niech za Twoją przyczyną rozpali je ogień miłości Bożej, zmiękczy, przemieni i ukształtuje na wzór Twego serca, aby znalazło w nim upodobanie boskie serce Jezusa. Złóż je na ofiarę najsłodszemu Zbawicielowi i Jego przeczystej Matce i będąc ich wyłączną własnością, na tej ziemi w niebie także wielbiło i kochało Jezusa i niepokalaną Maryję i z Tobą, święty Józefie, chwaliło Boga w Trójcy Jedynego na wieki wieków. Amen. Pamiętaj o nas. Pamiętaj o nas, błogosławiony Józefie, i wstawiaj się za nami, u Twego domniemanego Syna, oraz spraw, aby łaskawa nam była błogosławiona Dziewica, oblubienica Twoja, a Matka Tego, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje po wszystkie wieki wieków. Amen. Modlitwy do świętego Józefa w różnych intencjach. Święty Józefie, Ojcze i Żywicielu Jezusa, strzeż Go przed wszelkim ludzkim nieuszanowaniem i niegodnym przyjmowaniem w Eucharystii. Chroń Go we wszystkich tabernakulach całego świata przed świętokradztwem wrogów Boga i Kościoła. Święty Józefie, opiekunie Kościoła Świętego, strzeż Ojca Świętego, biskupów i kapłanów oraz cały lud Boży. Zachowaj go w prawdziwej wierze i jedności. Święty Józefie, ojcowski opiekunie naszych rodzin, uproś nam wzajemną miłość i pokój w rodzinach. Pomagaj w wychowaniu dzieci oraz wspieraj nas w codziennych troskach i kłopotach. Święty Józefie, opiekunie samotnych i opuszczonych, a zwłaszcza wdów i sierot, oddalaj od nich niebezpieczeństwa. Pocieszaj w utrapieniach i pomagaj im we wszystkich sprawach doczesnych i wiecznych. Święty Józefie, patronie umierających, wyproś nam szczęśliwą godzinę śmierci, a szczególnie pamiętaj o tych, którzy dziś przejdą do wieczności. Święty Józefie, orędowniku dusz czyśćcowych, ulżyj im w cierpieniach i doprowadź do rychłego oglądania Bożego oblicza. Amen. Jezus, ufnie biegł do Ciebie, Ojcem swoim Ciebie zwał. Dziś Cię szczęściem darzy w niebie, za to szczęście coś mu dał. Pomóż nam strzec Twoich dróg, by nam dał swe szczęście Bóg. Pomóż nam strzec Twoich dróg, by nam dał swe szczęście Bóg.